Ngeliat ibu lagi gimana? Bule kayak dia mah cari di jalan. Pelan-pelan sekarang. Marahin tuh lagi lu. Marahin. Marahin. Tapi nanti kalau dia marah terus gue ditinggalin, gue nggak dapet lagi laki bule. Banget sih gue makan bule kayak gitu. Bule juga bule kere. Bulu. Kuat sekarang marahin. Marah, marah. Marah, marah. Marah, ngamuk, ngamuk. Honey, apa kabar? Baik, Honey. Good morning, sayang. Kok marahnya begitu sih? Gimana dong? Oh, ini, nih. Honey, hari ini aku kangen banget deh sama kamu. Tumben, Honey. Kamu pagi ini romantis banget. Aku kan lelaki yang ngangenin kan. Iya, marahnya nggak begitu. Terus gimana dong, beda? Robert, lu itu emang suami pengkhianat. Aduh, aduh, kasihan. Biarin dia ngerasa. Terus sekarang boleh tanya ya, tanya. Robert, tanya, tanya. Ini siapa yang SMS mesra-mesraan namanya Baby? Cewek simpenan lu ya? Ini cewek simpenan lu ya? Cewek simpenan? Hah? What are you talking about? Ada apa nih? Ini bilang, bilang. Ini cewek namanya Baby yang SMS Robert tersayang. Itu siapa? Buruan nanya. Iya, itu. Baby? Baby who? I don't know what you're talking about. Ya, ini pasti salah SMS. Ini saya nggak tahu swear. Eh, kalau beda tar dulu, kenapa jadi galakan lu? Kan yang bininya gue. Ya udah biar gue yang wakilin. Buruan ngaku Robert. Ah. Nih, Ngaku aja udah gak mau ngaku. Siram pakai kopi. Buru siram pakai kopi. Ada, ini udah habis. Iya bener, kopinya udah habis. Ya udah, kalau kopinya udah habis kan masih ada cangkirnya. Sini, biar gue selesaikan secara jantan. Jangan, jangan, beda, beda, beda. Jangan emosi dulu. Dasar bule kere lagunya. Sampean mbok yang malu sama diri sampean. Udah pengangguran pakai sosokan selingkuh, terus mau bayar pakai apa ceweknya? Gue ingat selingkuh. Ah, Honey, buka pintu dong. I love you so much. You are my angel. Wah, gombal. Tidak wanita lain selain dirimu. Please, honey. Please. Apa? Please, sayangku. Belahan jiwaku. Pelabuhan cintaku. Nih, lihat nih. Lu tahu itu SMS dari si baby-babynya itu. Coba saya lihat. Patah, patah pasti. Oh, enggak apa-apa, biasa aja, suka dramatisir. Tahu? Ya udah, meninggal aja. Gak bisa didiemin, Po. Gak bisa dibiarin. Iya benar. Aduh, tapi kok Hani Robert tega banget ya sampai kayak begitu sama Leha. Ini namanya Leha nggak bisa asep, nggak bisa terima. Accept, po, accept. Asep, asep. Ya, kok belagu ya? Yang istrinya orang bule siapa? Di SMS, di SMS. Tuh cewek itu lagi deh. Bang Robert suamiku, baby tunggu di tempat biasa. Aku nggak mau ke rumahmu karena aku nggak mau istrimu tahu. Robert udah kawin. Beda, udah kawin. Ah, beda, beda, beda. Jangan ini pas bunga kristal dikasih sama mamanya Robert. Yang lain aja. Ya udah, kalau gitu sekarang juga kita mesti labrak tuh perempuan. Enak aja dia nantangin kita. Kagak tahu apa kalau kita itu babi angel. Waduh, beda. Kenapa jadi pas ini? Yang tendang. Sorry bos, sengaja. Ini sengaja nih, lainnya nggak sengaja. Eh, silahan lu apain lu nangis-nangis, Bet? Gue sih kagak mentelolir ya. Adanya KTT dalam keluarga nih, ya. Kok KTT sih, Be? KPU. KDRT. Ya, maksud gue gitu. Terus kenapa tuh? Hah? Jawab dong lu. Jangan menggap-menggap kayak ikan bujar kekeringan lu. Dompet punya simpenan, Be. Bagus dong kalau gitu. Berarti ada kemajuan. Eh, di bank mana? Kok di bank? Simpenannya perempuan, bukannya duit, Be. Hah? Yang bener lu, Bet. Enggak, ini salah paham semua, Be. Sungguh, swear. Misunderstanding. Bebe, tolongin saya, Be. Tolong, bantu. Tolong. Please help me. Amira, Bet. Kamu udah nggak marah lagi? Eh, it's okay. Oke, I'm. Oke. Ah, akhirnya. Aneh. Kok bisa ya? Si Lehang maafin si Robert begitu aja. Tahu gue juga nggak ngerti. Tahu mantu kurang ajar selingkuh main perempuan. Gak kayak aku ini ketahuan mantu yang jujur. Apa adanya, Be. Ya, lu macam-macam gue injek-injek, injek-injek gitu. Oh, ya nggak begitu juga dong. Aku tuh tahu diri, Be. Wajahku kan ganteng ya pasti banyak yang mau kalau aku. Ani Robert, you go go. Wih, bagus Boleha. Suami kayak gitu emang kagak pantas dipiara. Beda, jangan kamu provokasi Lea. Aneh, kok dari sini? Aku nanti tidur di mana? Bodoh. Nah, lu. Nih, baca yang kenceng. Suami tukang selingkuh dilarang masuk. Kayak begini sih lu. Be, punya setrum nggak, Be? Ambil aja. Lu yang telanjang, Hai, Robert. Kenapa tega banget sih? Beda. Kalau nanti ditentukan Ani Robert udah tinggalin gue, ntar gue kalau nggak dapet laki bule lagi gimana? Bule kayak dia mah cari di jalan jaksa juga banyak. Nih. Udah, nggak usah diinget-inget lagi tuh si Robert. Inget-inget aja kejelekannya. Kejelekannya semua yang diinget-inget. Kagak ada jeleknya. Tapi kan dia pengangguran. Lagi duit. Sama sama lagi lo. Udah gitu, lagi mendingan Nani Robert ya, orangnya itu romantis. Tapi, tapi kenapa tega yang ngeduain gue? Tisu. Bis. Ntar deh, sini nih. Ini ada sapu tangan deh. Nah, Nani Robert. Kasih. Nani Robert. Udah jangan nangis. Nangisin mah orang yang kaya ditangisin kagak apa-apa. Oke, ayo ditangisin. Eh, jangan, jangan. Be, si Robert itu pasti tidak mungkin dia berani selingkuhin si Leha. Gak mungkin, Be. Pasti ini si Leha yang salah paham. Aku yakin. Oh, jadi lu mau ngebelain dia. Oke, tapi lu juga harus pergi dari sini kalau ternyata si Robert bersalah. Loh, kok jadi begitu sih, Be? Aku kan maksudnya cuma belain si Robert doang. Jadi begitu, jadi begini. Banyakan nanya aja lu. Hah? Buktiin. Kalau ternyata memang si Robert tuh nggak bersalah. Pergi sana. Aku pergi. Pergi. Mana? Ke sono, ke sono. Kenapa kok jadi sujon gitu sih? Sujon, sujon. Lu jalan nggak? Jalan nggak? Apa? Apa? Dasar mantu gila, nggak ada pikirannya. Udah baik-baiknya lu gua terima. Gua kasih tempat, gua kasih makan. Malah nyakitin anak gue. Ah, mikir dong, mikir. Kalau bukan mantu gue, lu udah jadi gelandangan. Tahu nggak? Tahu nggak? Aku bukan masukkan dan bukan Be. Aku Patrick, Be. Patrick, gue kok emosi tadi. Gue berasa sih begitu pegang kepala lu nggak ada rambut. Langsung. Iya. Patrick ya. Yo yo. Tapi lain kali awas. Enggak. Kumis tak. Iya. Itu abon atau kumis.